Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Биһиги бүгүн Хаҥалас улууһун Ытык Нөмүгү сиригэр кэлэн олоробут. Манна Өлүөнэ эбэ хочотугар олус диэн бэккэ тэринэн олорор Анастасия уонна Михаил Гуляевтарга ыалдьыттыыбыт бүгүн. Дорооболорун! Аламай күн сыламынан күндү күөх экранынан көрөөччүлэр. Дьэ, Анастасия, Михаил, бу эһиги тэлгэһэҕитигэр дьиэҕитин уоккутун хаһан туттан киирбиккитий, хайдах олохсуйбуккутуй бу тиэргэҥҥэ? Биһи Нөмүгүгэ 1990 сыллаахха көһөн кэлбиппит уонна тоҕу оччолорго Покровскайдааҕы АПХ-ҕа үлэҕэ агрономунан үлэҕэ киирбитим. 91 сыллаахха бу дьиэбитин тутан саҕалаабыппыт уонна 93 сыллаахха бу дьиэбитигэр киирбиппит. Оттон бу уһаайбаны ыларбытыгар бу быраҕыллыбыт бааһына этэ. Манна кэлэммит дьиэбитин түһэрэрбитигэр барыта манна били народнайынан дьабара ото, полынь этэ барыта үүнэн турар этэ, сыттаах от. Онтуйбутун ыраастаан олох уонунан сыл онон-манан син биир хаала турар. Ону уонунан сыл ыраастааммыт суох оҥороммут бу билигин отто бу маннык күөх тиэргэн оҥорбут. Бу ото көстөр хас эрэ уонунан сыллар тухары үлэлээн, бу курдук тупсаран, киһи сырата үлэтэ уонна тиэргэҥҥэ сыстыбыта олус диэн көстөр сиэдэрэ аны биһи бүгүн тон көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэхпит. Биһигини Анастасия Михаил алгыстаах алаадьынан, кымыһынан көрсүстүлэр. Атын бу саха ыалын сиэринэн-туомунан бу бэйэм оттон быыппах оҥоробун уонна буоллаҕына оттон бу алаадьылаах сүөһүлээх астаах дьон быһыытынан алаадьылаах саламаатынан оттон айах тутабын. Иһэн көрөххөрө. Оо, наһаа минньигэстии. Нар куруук оҥороҕун да маннык? Оттон маннык бу быыппаҕа куруук куруутун оҥоробун өссө өссө дьоннор ыһыахтарга иин заказтаан оҥоттороччулар. Ээ, хакаска оҥорор булаххына уотуттан аттаах туох буллаан дии. Киһи истэһэн билэр диэн ким эрэ быппаҕа үчүгэй иҥин диэн нэһилиэктэргэ иһин биир ник нар заказтаан ылар дьон баар буолар. Ыһыахтарыгар улахан ыһыахтарыгар иҥин заказтаан оҥоттороллор. Эрэ? Онтон бу ол муннугум ити ким таптаабыт кэлэн олорон сиэмэтэ түһэн үүнэр муннук диэн буолар. Ити хаптаҕас бэйэтэ үүммүтэ черемуха уонна ити бузина үүнэн эрэр. Тыал аҕалан үүннэрэр сирэ миэстэтэ диэн буолар буолла Тыал, чыычаах аҕалан хайыыр. Бу буоллаҕына оттон Новосибирскайтан икки штука Гордость России диэн сорт малина аҕалбытым. Онтойбун бу элбэтэ. Бу манна үчүгэй сиргэ үүнэ турар. Тэнитэ тураҕын. Аха, тэнитэн элбэтэбин. Аха, маны онтон атын сиргэ постоянно хирийэ көһөрүөҕүм. Бу хаҥа астана турар бу. Бу мин диэки билин дьон малината уже кыһыл астааҕа буолуо ситэн аһаа миэнэ буолла бу хаҥа бу аһын кутан эрэр. Атын манна кэлэн били үөрэниэн ииннаада булла сиригэр Аата да үчүгэйэ гордость России диэн. Көрүүтэ истиитэ уонна ураты булуо. Да? Уонна отон көрүүтэ хим хим ото хим биир буолуо. Хайдах заказтыгыны тохтон холбура Новосибирскайга? Новосибирскайга бэйэм таханна бардахпына инник саженцаны көрө сылдьааччыбын. Москваҕа да сырыттахпына, ханна кэлэн истэхпинэ, ровно атыыланар кэмнэрэ буоллаҕына барыттан атыылаһан иһээччи. Ол оттон мин былырын талах ылан олоппутум, биэс талах аҕалбытым, онтон сороҕо оттон тиллибэтилэр, оттон ити кэнники арыылаатаҕына определяйдыаҕым уже хайаабыппын. Онтон ити сир үүнээйитэ иһин биир хапырыстыыр бөҕө дии манна биһи тымныы. Онтон бу буоллаҕына спирея Бу испириэйи маннык маҕана биһиэхэ бу саха сиригэр үүнэр. Бу розовая. Ээ. Бу хайаан турар дии? Бу сиэмэтин биэрэ турар. Сибэккилэр бүтэн турар. Онтон бу бу лилейник желтый. Саһаххай лилейник. Бу барыта билигин хотуртааҥҥыта сибэккилии турбута сап-саһаххай наһаа үчүгэй этэ. Билигин уже бу сиэмэтин биэрэ турар. Бу многолетка бэйэтэ үүнэ турар сыл аайы. Элбээн иһэр уонна. Бу баллаана сирень, бу сирень баллаанаттан аҕыс ыйын сыл буолла. Сибити гынар, аха. Бу баллаҕына төбөтө наар үлүйэн иһэр. Ол Оны үлүйэр, оны буоллаана бу маннык кырыйабыт үлүйбүтүн уонна бile анныттан бэйэтэ маннык хайаан бу маннык маннык эрэ буолар. Мантан олох улаатар. Оттон тулуйбат биһи тымныыбытын. Аллараатын хаарынан сабар өттүм тыыннаах хаалар. Онон били уже үөһэттин кыайан хайаабаппын. Хабыллыбап буллаҕа дии. Бу оттон былырыын аҕаламмын эмиэ многолетник просто бэстибэккитэ суох. Көрө хайдах хайыырын көрөөрүм бу. Хантан аҕалбыккыный? Новосибирскайтан. Бу туох Үчүгэй баайы диэһэбиттээх, маҕаннаах, күөхтээх, ону ымсыырбытым аҕай туох да сибэккитэ суох да буоллар хайдах үүнэр диэммин аҕалан олоппутум бу дьэ эбиллибит. Онтон Ол ата эн саас аҕалыаххын наада буллаа дии бу күһүн аҕалтаабытым. Күһүн аҕалтаан баран хайдах сааскаан оҕолордон биһэр булаа дии. Күһүн дьиэбэр полях хранить гынан баран быйыл саас таһааран олоппутум. Бу аквилегиялар игин многолеккалар пока олороллор ити эһиил миэстэлэригэр көһүөхтэрэ. Бу аата бэйэлэрэ бэйэлэригэр үүнэр үүнээйилэр диэн Бу көрдүбүт хаамай биһиги. хөбүлүүр сибэкким бархатцы Оннук бархатцыны ээ. вообще хөбүлүүбүн мин. Ону бу низкорослый шафран диэн. Наһаа красивайдык көстөр маны бу туохпун наһаа күн аайы кэлэммин астына-астына көрөбүн. Ону кытта бу лобелия лоппутун. Аамай Наһаа хэбилиэ киэргэтэр сибэкки. эбит эһэ бурдук лобелиялаабытын уонна олох бу биринчигэ хоох хебекки дии хаамай хайдах да ыннаха кини бэйэтэ үүнэр диэбит курдук. Хебекките да улахана. Онно өр баҕайы хаамай өр тулуурдаах хебекки дии ханыым кини өр баайы турар. Бу баллааматтан Дельфиниум. дельфиниум Бу оттон хаҥа сибити гынаары турар. Ото бу маны ханаан көрүнгүтү көрдөххөн олох харахпар көстөн кэллэ кини тиллэн кэллэҕин хайдахтаах курдук манна. Күөх буолар аһаа уонна кэрэ көстүү буолар. Өр баҕайы турар бу аллараатыттан бурдук аа-дьуо олох сибэккилэнэн үөһээҥҥэ хайыыр. Уонна то бу обычный сибэккилэр петуния, настурция сибэккилэр онтон бу кыратык мастарбын кэпсээтэхпинэ Бу кытыыга боярышник турар, ол түгэххэ бузина, бузина урут бастаан олордорбутугар олох мода этэ билигин буоллаҕына мээнэ. Оннук диэн бар да мода эгин диэн. Оттон кырасыабай олох хантан буллуҥ диэн буолар этэ. Билигин олох били бэйэтэ тэнийэр буолан ыһан кээһэн уже кэнники туохха барда. Онтон буолана акация. Бу бу саас бу мантайбар наһаа үчүгэй буолар. Били сааххай, яблоням маҕан, О, сытын хымара эмиэ олох тохтаах буолуохтаах. Наһаа үчүгэй буолуохтаах. Бу сибэккилэрбитин Ото бу э бу маска бу тоҕо маннык билигин холобура туох от уйа ортото уурулар була онно хадара бу хатыҥ хатыҥ буоллаҕына бэйэтэ инник туохтуур дьыллаан бу быйыл ржавчина бөҕө буолла. Аа, ти туох кытта сибэстэн итини бэйэтэ быйыл сииктээх диэххэ эмиэ наһаа сииги хоҕордахтаах диэххэ Эбэтэр эрдэ тымныы буолан дуу бу бу ыарыы бу туоҕа хаппат микроэлеменнэрэ ону маннык саһаран хааллым. А так бу мастарбытын буоллаҕына анна бу бастаан манна киирэн баран бу ол мастарбыт аннараа өттүлэрэ хаамай бастаан маннык олоппуппут кытыытынан ити 30 сыл буолла 95 сыллаах олоппуппут ол мастары. Олох саат дии бу. Онтон буоллаҕына кэргэним Михаил буоллаҕына маннык кини идеята. Бу манан бурдук аллея курдук бурдук олордуохха диэн Оттотугар хаһан эрэ улааттахтарына мин юбилейдэм кини хайын төрөөбүтэ. Ол иһин буолан манна юбилейдээҕим диэбит, ону биһи 65 сааһын манна юбилейдээбит. Ол хас сааһыгар оннук юбилейдэм диэн санаммытай? Отут ити отут Дии. отутунааһын Наһаа дьэ ол баҕа санаата туоллаҕа дьэ наһаа үчүгэй юбилейдээтигит. Оттотугар хайаабыппыт. Оттон бу баллаана яблоня бу Сүрбэ аастаах яблоня. Ну, Буттан отоннорун көрүөххэйиҥ эрэ хайдахтарый? Бутун отоннорун биһиэхэ чычаахтар олох туруорбаттар бу. Кыдьык даҕаны бу манна саат кытар олох туох боҕо булуо дии. Чычаах кэлэр. Бу ити грачи диэн хара улахан баайы чычаахтар олох ити черемуханы отонун сиэн бараннар Сэбирдэҕин кытары төрдүттэн сиэннэр олох өлөрөөрү гыналлар. Оо, ото манна биле куттуур туохара чучула Онтон уже куттаммат им буолан тураллар аныгы билэллэр. Бу көрөөччүлэрбит ыйыппыттар Анастасия Николаевна. Тиля тан хайдах харыстыыбытый диэбиттэр. Талахха үөскүүр доо диэбиттэр. Отон тля тля черемуханы гин талаҕы дьэ сөбүлүүр. Онотон Тляны желательно это били туохтан хайыыр. Это били сыыс это маннык били хөбүлүүр туоҕуттан туохха игин хайыыр. Укропка игин наһаа ыһар ону буоллаҕына көрөн профилактическай били туоҕу ыыта сылдьыахтааххын оччоҕуна оччоҕо булу мастарга игин барбат. А так кини били аллараа туохтан үөскээн били уже талахха Ээ, кини бастаан ити окко маска үөскээн баран талахха барар эбит, онон эһиги укропкутугар, ити чугастааҕы оккутугар баар буллаҕына ону эмтиэххитин наада диэн Бу ити бу акация турар, бу яблоня, уонна черемуха. А так буоллаҕына сибэккилэрим бу основном петуньяны бу хаҥа били мастер-класска сылдьан киһи үөрэнэн били туохха барытыгар үөрэнэҕин диэн дии. Ол иһин балана иллэрээ сыл куораттан Тамара Афанасьевна кэлэн биһиэхэ вегетативка сибэккилэри аха үүннэрэргэ мастер-класс биэрбитэ уонна сибэкки бөҕөтүн черенок бөҕөтүн биэрбитэ. Ол череноктары олордомму бу петуниялары миин вегетативка петуниялар только быйыл тымныы баҕайы буолан хойутаатылар бу черемуха үөһэттин чычаахтар бүтэрбиттэрэ бу аллараа түгэр бу намыһаах налыйан турар буолан бу аҕыйах отон хаалан тур Аха үчүгэй. То чычаахтар абыраналлар эбит тиһиги тиэргэҥҥититтэн дии. Аха то биһиги халҕыы Анастасия Николаевна оҕуруотун кэпсиэхпит. Кылгас угуйук кэнтэн эһиги ыраатыман угуйук кэнтэ көрсөхпүт. Бу тугуй хайдах олордуккутуй Бу бу уохта бу эмиэ аҕалан атыылаһан аҕалан олоппутум ону сыл аайы астанар быйыл аһа наһаа элбэҕэ суох былырыын холобура биэс бу уктан 5 литрени ылбыппыт бу аһа то кини эмиэ бэйэтэ специфическай бэйэтэ туспа амтаннаах Хаддара моонньоҕон онно сугун иккэрдинэн амтаннаах дии. Бу рээккэ балаана кабачкиларбын олордобун уонна болбон бу Агафья, Ньурба Агафья сиэмэ хаал күлэйдии кэлэ сылдьыбыта, сиэмэ хаалларбыта Сарааха диэн ааттар кини. Отон бу отонун хомуйан ылан барыанньалыгын эмиэ бэйэтин туспа амтаннаах үчүгэй эмиэ барыанньа буолар. Ваа, мин наһаа кыраһыабай тугар көрдүм дебо. Хайа! Бу буоллаҕына лилиялар, азиатскай лилия, ону бу лилиялар олох туллубакка өр даҕаны бутон буолан турдулар сэ. Ону буоллаҕына бэһэҕэ киэһэ көрдөспүтүм. Хасын телевизорга уһуллуоххутун баҕарар буоллаххытына хасыарда тыллыҥ диэбитим. Хасыарда тахаат да көрбүтүм, арай бары нэлэччи аһыллан баран тураллар. Үөрдүм аҕай. Наһаа истигэннэр эбитти. Били ватсапка кэлбитинэн эмиэ бурдук били туоҕунан олордубутум. Элбэҕи маннык. Онтон четтон анаха туохха көһөр били туохтаан бүттэҕинэ көһөрүөҕүм. Наһаа кэрэ көстүүлээх. Онтон бу өттүбэр буоллаҕына бу бу ряд дыня бу теплый грядка оҥоробун эрдэ бу салапаанныыбын эрдэ уонна хылыйа турар кини онтон таһааран олордон баран мин бу иккис эрэ сылбын олордобун сэр. Былырыын кыратык эмиэ сыспытын уну хылаайы киһи Тугу сыспыккыный холобура? уопутуран иһэр. Былырыын маннык бүрүйбэтэҕим. Үөһэ лутрасилынан бүрүйбэтэҕим. Ону өр баҕайы били биһиэхэ тымныы буоллаа дии киэһэтин миим саас били сайын. Ону бу бу сыталлар дуня икки Э бу дынябыт маннык от күөх буолар дии. Онтон саһарар. Онтон бурят это бурят арбуз. Бу улааппыт мантан өстөһө улаатарый? Онтон бу манна хаста суортаат э? Огонек, сахарный малыш, онтон хаста суорда бар. Оттон былырыын үс аҥаар киилэ буолбута хаамай улаханым. Быйыл боллаана били суордун арый уларбытым, элбэппитим, онон була баҕар улахан буолуохтара. Ол диэккитэ улахаттар бааллар. Быйыл буоллаҕына ол били итиини хөбүлүүр туох буоллаа дии. Ото биир греккиттэн төһөнү ылаҕытый холобура Былырын бу оҕолор сиэннэр хаҥа дьыл хаамай кэнникилэрин сиэннэр хаҥа дьылга иһиэбиттэрэ. Олох холодильниктары ууран турбуттар. Уонна бу куорат Мохсоҕоллоохтон кэлэн хайылыыллар. Бу кинилэргэ анаан бассейн, батут, ити биэликтэрэ уоннаттан отонноро, малиналара барыта кинилэргэ. Оҕо хайылыырыгар наһаа даҕаны табыгастаах, туохтаах тиэргэннээх. Хонуу оҕурсута олордобун. Мантайбын эмиэ бу бүрүйэн турбутум били урут апахааҕа биһи балтараа гектар оҕурсу олордор этибит хонуу оҕурсутун ону сиэмэннэн бу оннук же хайааммын сиэмэннэн ыспытым арыы хойут ыспытым урут апахааҕа буоллаҕына 18 маайга ыһар этибит сиэмэннэн тракторынан ыстарар этибит онтуойбуттан хайны быһа Покровскайдаах Бу биир бааһынаҕа сүбүөкүл олорор, помидор, оҕурсу, дыня, арбуз. Кини холобура арбуз уонна дыня олорор буора атын буолуохтаах индиан буолбатах да? Оттон холобура хим биир туохпут буолла. Ну били оҕурсуга игин перегной эбэн биэрэбит. Холобура бу холобура оҕурсу олордор буолан перегной хаппыыста олордор буолан эбэбит били төрдүгэр игин эбэн биэрэбит. Оттон арбуз уонна дыня буора хайдах буолуохтааҕый? Арбуз дыня буора олох туоха да суох буолуохтаах. Боростуой буорга олорор уонна кини элбэх ууну сөбүлээбэт. Олох айын устата мин иккитэ эрэ кутабын уута. Уонна буоллаҕына олордорбор кимиэхэ буоллаҕына күл уонна кыратык перегной уонна күл уган баран кутан баран олордобун. Уонна туоҕум саҕана ас кутарын саҕана сибитии гынарыгар монокальций фосфат диэни эбэн биэрэбин. Уонна бу быйыл бу уже аһалаатын эрэр диэммин туоҕунан суперфосфат двойной суперфосфатынан баҕайы хонуктаата аһаппытым. Бу хонуу помидора бу буоллаҕына мин олох хойут олордобун. 20 апрельга сиэмэтин ыспытым уонна баччакый сеянсын таһааран олоппутум. Тоҕо диэтэххинэ мин күһүн күөх помидорунан хайыыр гына. Тоҕо диэтэххинэ гына өргө тиийэр гына дии. Ылар гына хойут олордобун. Мин кыыһым крестьянское хаһаайыстыба холобура. Ол кини теплая теплицалаах ол иһин миэхэ били эрдэтээҥин аата ол күһүҥҥүн диэммин. Бу буоллаҕына сүбүөкүлэ буоллаҕына моркуоп бу сайын буолбутун кэннэ пер бастакы эчэ бэс ыйыгар бэс ыйын бастакытыгар игин ыһыллыбыта. Бу күһүн хойуккуга диэн. Бу быыһыгар онно сельдерей туох иһин петрушка иһин бааллар уонна ити бу аһаҕас сир туох туох этэй Ту партис Уу бастаан редиска редиска сиэбиппит уонна бу эмиэ аспыппыт ол таххан эрэ. Иккистээн астана турар буолуохтара дии. Онтон бу балана ранее хаппыста то бу сиэниллибитэ. Улааппыттар дии. Бу улахат уже хитэн хайа бараарыгыммыттар. Ону то бу уже быһан хайыы биһи то кыратык уонна ранее продукциянан дьарыгырамын били хайыыр гына били атыылыыбын. Уонна балла бу лук үс көрүҥүн олоппуппут. Бу баллаҕына күөх лук. Бу буоллаҕына кыра маннык лууктанар диэн этэ бастакы ылбын олоппутум. Тугун сиигин та. Аха, билин уже ылан сиэниллэр. Онтон ити балана лук exhibition диэн. Она ылан ылан көрөрө баҕар аха улааппыта буолуо. Оо! Бу хайдаҕый Бу мана сиэмэннэн олор сиэмэннэн олордоҕум. Ото күөх толугун сиигин онно Күөҕүн да сиигин диэпкэтэ. Оны бу кини арый турдаан хахтанар буоллаҕа дии. Өссө холобура улаатар бу. Улахан булла. Онтон буоллаҕына бу икки гирээдэ тоҕус маайга ыам ыйыгар тоҕус маайга олорбута. Туох Эрдэтээҥҥи. Эрдэтээҥҥи били туох даҕаны тиллэ хайыы илигинэ ону олордон баран пленканан сабан кээспиппит. Ини моркуоба баҕар арый улааппыта буолуокунан хайаар этэ. Бу тохсус маайга олордуллубут оҕурсу маннык болар. Морков. Э, оҕурсу морков. Аха. Ото өссө улахаттара бааллара буолла ити бастакыны. Аха. Ити бу тохсус маайга олордор били арый эрэйдээх оҕус били сиэмэ ыйын сыыс ото арыйаҕын били һытар буоллаҕына дьэ туохтаан сыыс арыйабыт дьэ таххан эрэллэр диэн олох барыта сыыс отунан били сиэмэ диэн саллан ол ыраастаана онон эмиэ эрдэ ыһыллар эмиэ туох Оннуга. Бу балланната эмиэ онно ыһыллыбыт сүбүөкүлэ көрүөххэ. Улааппыты. Улааппыт. Борщ бөҕөй хэргип булу основно. Хапыстагыт те морковкут сүбүөкүл. О Михаил бун хашы билиспет уурар сыр орбут. Бу оҕолор оттон били хайаатыннар диэммит, дьарыгырдыннар диэммит оттон бу биэликтэрин эмиэ хайыы. Мантан наһаа да үчүгэй көстүү көстөр дии. Бу Хочо. Эркээни хочото бу мантан саҕаланар. Бу ол эбэбит сытар, онтон бу боротуохабыт, онтон бу биһиэхэ манна сүөһү тутарбытыгар иин олох үчүгэй. Уулатаргытыгар. Оттоотугут бу откутун аҕалан эрэҕит. Оттоон ити урулуон. Хайы бу хортускаатын хетигитта? Ити эрдэтээҥҥи хортуоппуй диэн Тулунский ранее диэн суорт. Онтойбутун ити икки туох хостообуппут ити эһиэ көрдөрөр. А так сииһиддьэбит, оттон миэ били Бу эрдэтээҥҥи диэни уота хаһан ыһаҕатый? Эрдэтээҥҥи диэни булана уже март ыйга бүтэһигэр раскылата таһааран баран туохха маай хаҥатыгар били опилкаҕа олордон били сиистаттаран баран били уже маннык күөх туохтааҕы таһааран олордобут. Ол күөх уже били үүнэн били араскыта үүнэн тахан уже манна гынар араскыта үүннэ да уже биэһин биэс хонуга аахтахана уже ситэр диэн. Бу буолланыттан жималас сеп бу бу жималас уже хомуллубута. Ол гынан баран бу бу кэнникитэ диэн эмиэ астар бааллар бу. Бу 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 балаана крыжовник. Бу иннэлээх баҕайы буолар бу крыжовник. Бу аха бу иннэлээх манна мээнэ киһи чугаһаабат мына оҕолор куттана-куттана киирэллэр. Аха. Бу крыжовник түөт суорда бар. Бу бу крыжовник иннэтэ суох бу. Гынан баран бу кини үлүйэн хаалар. Онон туоҕунан сабабыт, ол да үрдүнэн ото бу кыратык астанар. Бу манан сабаҕыт. Аха. Тугун Тоҥмотун диэн тэлгииртэ Хаарынан бу маны. сабабыт. Ото бу? Ити ити была сыыс от иин дальше барбатын иин диэммит. Бу была кружовник ото бу астаах. Бу мантан Наһаа ол дике баран көрүөххэ эгэрэ биһи. Наһаа элбэх аһы баппыт гынан баран. Наһаа элбэх туохтаах киһи көрдөрөрө баар эбит. Ону уу бу туох тим Малина. Малина үүнэн Бу малина малиттан саҥа уже кып-кыһылаха хуох. Бу да буоллар туох. Үүнэн эрэллэр, көстөн эрэллэр. Ону таһынан оттон түөт ынахтаахпыт. Онтуойбутун отто бэйбит били туттарбаппыт им били Бэҕэтигэр. Отон түһэрэммит күн аайы түһэрэммит оттон сүөгэйинэн иһин Тупу сиэннэргэ эрэн наһаа үчүгэйдик тэринэн олорор эбиккин. Барыта кинилэргэ наммыт курдук дии. Кинилэргэ сибиһэй сымыыт, туох, үрүҥ ас, бассейн, батут, оҕуруот аһарааһа, отон арааһа, малиналаан да сиэсин дьахтарын хэбэбит. Ок, бу хантан кэлбит индюктар туралларый? Бу биһиэхэ манна биһи нэһилиэкпитигэр Уваровская Акулина Александровна бу скороспелканан дьарыгырар. Ол кини бу мин икки сылбын ыламмын иитэбин. Кини ол икки сылын маннык дьарыгыран атыылаан эрэ. Оннук гынан бу Нөмүгү нэһилиэгэ элбэх Хаҥалас улууһа маннык индюк, скороспелка. Биһи кинини эмиэ көрдөрүөхпүт көрөөччүлэрбитигэр. Онон була бу былырыыҥҥы индюктарым хаамай улахаттара 12 киилэ буолтара. Тоҕо курдук көрөрбүт курдук бу манна куурусса, кролик, индюк наһаа даҕаны олох табыгастаах далбар хотун хаһаайканы кытта билистибит улахан махтал эйиэхэ наһаа үчүгэйдик көрөөччүлэр сэҥээрбиттэр аҕай махтал диэбиттэр. Онтон биһиги көрөөччүлэрбит биһини кытта бииргэ буолбуккутугар махтал наһаа үчүгэйдик сайылаан аны сибиэрэйэ көрсүөххэ диэри.